Saaremaad tuntakse tihtipeale just selle minu selja taha jääva Kuressaare piiskopi linnuse järgi. Siit kõigest mõnesaja meetri kaugusel mängib oma Premium-liiga kodumänge FC Kuressaare. Nende üheks alustalaks on Elari Valmas ja saame täna lähemalt tuttavaks, mis mees ta tegelikult on. Jälle Suursaar väga ohtlikult. Elari Valmas, meeskonna kapten 54. minutil. Väge tähistus ja seis on 3-0. Juuli alguses oma 32. sünnipäeva tähistav Elari Valmas on kodumais ja vutihuviliseks tuntud suurus. Universaalne mängumees debüteeris Eesti kõrgliigas juba 2007. aastal, kui jooksis FC Kuressaare särgis väljakule Narva Transi vastu. Viimased 10 aastat on ta olnud saarlaste esindusklubi põhimees, kes on täitnud platsil just neid rolle, mida parasjagu vaja. Kuigi oma esimeses trennis, kes Valmas poisikesena kohe, kui klubi 1997. aastal loodi, tegeles ta vahepeal maadlusega ning küpses tõsiseks jalgpalluriks alles mehe ikka jõudes. Päris pika vinnaga tuli see jah, et ütleme, siimaani räägitakse legende, kui kaua ma seda pinki seal nagu nühkisin, et, aga pidi oma aega ootama. Enne püsivalt jalgpalli juurde jäämist oli Valmas maadluse sulkaalus Saaremaa mitmekordne meister ja käis üle-eestilistel võistlustel. Hinges oli samal ajal, aga juba ka jalgpallivisik. Maadlusega tegelesin jah, et kohtunikud vist nüüd mõistavad mind. Mis selle jalgpalli juures siis lõpuks tõmbas, et selle valisid? Ma ei tea, kuidagi tekkis ikkagi see koduhoovis mängimisest juba seal tekkis selline kuidagi kirgi armastus selle jalgpalli vastu ja jube raske oli sellest kuidagi nagu isegi piltlikult ka kool kannatas selle kõrval, et ennem läksid ju ikka mängima, kui vahet ei ole, mis ilm oli, et ennem lükkasid kooli asjad ikkagi nurka ja et kuidagi jah, et tõmbas nagu suuresti sinna, et aga jah, et see, et nii kaua siis nii kaua pidi, nii palju pidi nii-öelda vaeva nägema, et ennast mängida nii-öelda siis nii-öelda väljakule siis, et see oli seda ootamist väärt. Oma debüüt HOL meistriliigas sai Valmas kahe mänguga kirja 39 minutit. Just see tõttu kannab ta täna oma särgil numbrit 39. Läbimurde Kure põhimehena tegi pallur sisuliselt alles 22-aastaselt. Tol samal 2010. aastal asus ta tööle ka Eesti ehitusettevõttes Nordecon. Noorelega ma ei hakanud ka võtnud sihiks ja mingi unistust, et profimängiks saad, et kohe oli kindel, et haridus ja karjäär, et ega see kõik käis nii-öelda siis jah, nagu töö kõrvalt, et paraku pigem oli ikkagi töö prioriteetsem, jah, et nii suurt pühendumust võibolla ei saanud jalgpalli nagu panna, et kõike seda sai teha nii-öelda töö kõrvalt, et nii palju kui seda jõudis, aga õnneks selles suhtes on ikkagi väga hästi läinud, et nüüd saabki 10 aastat nagu ka Nordeconis töötamises, et need on nii painlikud on olnud, et olen saanud ikkagi mängudel käia ja lihtsalt pärast saab nii-öelda tunnid järgi teha ja kõik see, et see, nagu, see painlikus on väga suureks plussiks olnud. No, sa õppisid Tallinna Tehnika Kõrgkoolis hoonete ehitust, kuidas sa just sellise erialani jõudsid? Jah, ega ma räägin, väiksena tahtsin üldse tuletõrjuks saada, ega need käivad nagu ma ei tea, kuidagi lihtsalt see ehituse pool tõmbas lihtsalt, et päris selles suhtes kuldsete kätega mees ei ole, päris objektiivne ma ei jookse, et ja päris platsi projekti juhiks ka nagu ei tahtnud saada, aga jah, lõpuks siis Excel siis kohtusime, et Excel tabelitega jah, et ma töö juures toimetan ja eelarveid koostan nagu. Kui Nordeconi sattus Valmas praktikakohta otsides tänu juhustele ja kontaktile seal samas töötava Eesti jalgpalliliidu asepresidendi Andri Hõbemägiga, siis tänaseks on saarlases saanud Nordeconi eelarvestamise osakonna juhataja. Need samad liidri omadused, mis selle väljakul vajalikud on, need löövad siin ka hästi välja. Tegelikult on päris uskumatu, et ta kahes valdkonnas korraga nagu absoluutselt tipus toimetab. See ikka näitab mingit kõva potentsiaali ja tahet ka, ma arvan, hästi palju. Ja ma arvan, mis mõlemas on oluline see ka, et sa oled alati valmis ette astuma ja võtma vastutust. Ma arvan, see on tal kuskil veres seal, et see väga hästi saab hakkama, kui sa nii küsid. Meil on ka teiste valdkondade tipptegijad, olgu siis kultuurialalt või kuskilt mujalt. Selles mõttes, et kui inimene suudab oma asju niimoodi korraldada, siis see on ju väga positiivne, kui sinus on mitmekesisust ja tegelikult see
noh, mingil laiemal moel annab sulle mõlemas otsas juurde, nii selle hobi või tipspordiga tegeledes kui siis nagu tööd tehes, et väga palju, et me ka toetame sporti, kultuuri, sponsoritena, nii et selles mõttes jah, et suhtume väga positiivselt, et inimeste mitmekülgsesse sellisesse toimetuses. Aga nüüd hästi siin praegu, Stern varastab palli ära ja mängib Suursaarele ja Valmas on teisele, 2-1 olukord, Suursaar mängib, Valmas on värava ees ja... Värav! Milline suurepärane vahetus Elari Valmast sekkus teiseks pooleks mängu ja nüüd näeme tantsu ka. Kui lihtne seda tööd Eesti mõistes tippjalgpalliga ühildada on, sest noh, kõrgliigas mängimine seab ikkagi noh, omad nõudmised. No ütleme keeruline tegelikult, kui sa oledki näinud seda, ütleme, noh, alates 2007. Või noh, nii-öelda kui tõsisemalt sai hakata nii-öelda mängima 2010. Aastast, et tegelikult see areng on olnud ikkagi hüppeline. Tase on iga aastaga tõusnud. On näha, et ega enam sa amatöörina väga kuskil nagu ei purjata, et läheb väga, väga raskeks juba. Et varem ta ei olnud selline segav faktor, aga nüüd on ikka päris keeruline sammu pidada. Ja, et nii-öelda trenni koormused ja see nii-öelda mängukalender ja kõik see, et selle, ega seda naljalt enam jah, nagu amatöörina töökõrvalt ei tee. Et, aga noh. See nii 10 aastat on hakkama saadud, nagu, et ega jah, mina ei ole ju profilepingut nagu maitsta saanud, et kõik on nagu tulnud puhtalt südamest ja lihtsalt on selle aja ikkagi leidnud. No samas, kas sul ütleme, siuke 7 aastat tagasi oli väike mõte, et äkki saab selle profilepingu, et sa käisid ju Soomes ekene siis testimas isegi, et... Jah, ütleme, noh, eks neid... Ega neid kohti ei olnud palju, et ütleme, et Soomes selline kolm klubi nii-öelda huviorbiidis oli, et ega ma ei olnud ka sellise nii-öelda kaliibriga mängijat, et kes kuskil ukse lahti lööb ja tuleb, et ma olin täiesti keskpärane Eesti liiga mängija, et korra oli küll mõte ja et prooviks ja käiks ära, aga sinna see kuidagi jäi, et kutsuti, taheti lepingud pakkuda, aga siis jah, kuidagi ikkagi jäin Nordiconi juurde, et mul oligi lõpuks valida, et kas ma, et sel hetkel oligi vaja teha see otsus nii, et kas ma lähen profi teed või lähen ma karjääri teed, et siis sai ka Nordiconis nii-öelda siis juhatusega räägitud ja siis sealt tegelikult hoopis siis üks sulgus ja teine avanes nii, et samas kogemus kindlasti ikkagi vähemalt juures, et oled välismal testimisel käinud, et väga paljud ka sellene ei ju. Jah, praegu tihti loed siin näiteks kas või Sokenetis, et kõigil on nagu see number üks prioriteet, et ma ei tea, noh, et see, et sa lihtsalt välismale saad, et noh, et ikkagi seal võiks mingisugune, et noh, kuhu sa ikkagi lähed, noh. No põhimõtteliselt iga üks võiks minna kuskile Norra 4. liigasse mängima, aga mis seal point on, nagu, et ma näen, et Eesti liiga on tegelikult ka nii palju arenenud, et kui sa juba siin saad kõvasti mänguaega, et siis et noh, miks sa lähed sinna kuskile Saksamaa 3. liigasse või ma ei tea, et eks see on iga ühe oma valik, et kui keegi tahab lihtsalt linnukas kirja saad, et on välismal ära käinud, siis eks inimesed on erinevad. Nagu. Ja kuigi sa see 2013 jäid Eestisse, jäid ka Nordiconi tööle, siis kui 2014 Kuressaare langes esiliigasse, siis sa vähemalt esialgu tahtsid ikkagi veel kõrgliigas jätkata ja liitusid Paidega. Jah, et selline kuidagi Meelis Roobaga nagu saime ja nagu jutule ja eks mu enda selline huvi ka nagu tuli, et ma proovin siis, et seda ma saan ka nii-öelda töö kõrvalt teha ja mõtlesin, ma haanan nagu sellest kinni, et kindlasti see oli nagu hea kogemus, et noh, tol hetkel tegelikult noh, Paide hakkaski seda sammu ettepoole tegema, et ta läks ikkagi väga palju professionaalsemaks, et noh, praegu on ikkagi ta väga, väga professionaalne, et selles mõtlesin maha nii-öelda, mis Veikoga seal Paidega toimetab, et väga kõva sammu on edasi teinud, et aga ei tundnud kodus ennast seal, et sain küll jah, mänguaega seal ja aga ma ei tundnud ennast seal hästi ja siis ma tegin ikkagi suht kohe kiire otsus, et ma lähen minema. Pärast 2014. aastal Paides veedetud poolt hooaega on Valmas vutiväljakutel pühendunud jäägitult FC Kuressaarele. Koos on läbi käidud tulest ja veest, kui 2016. aastas kukuti esiliiga B-sse, see siis kohe võideti ja ülejärgmisel hooajal naasti mõne aastase vahejärel Premium liigasse. Vutimees ütleb, et mängib töökõrvalt jalgpalli, sest see aitab pingeid maandada ja muremõtetest vabaneda.
no see ühtekuuluvus ja see kogukonna tunne nagu, et noh, et ega sellepärast sa ka ju siin nendes trennides käid ja mängudele Narva, Tartu igal pool sõidad, et noh, et ega muud ei tee seda, eriti veel, kui sa oled veel amatöör, et kui sa oled põhimõtteliselt kogu oma elu olnud amatöör, et ega siis see ongi see, mis siin nagu tõmbab sinna, et see ongi nagu ühtekuuluvus nagu jah, et No Kuressaare on sul kahtlemata väga hinges on ja sa oled seal pärit, on su kodu, sa oled selle satsi eest mänginud, noh, ongi pool elu on ju. Aga see kripeldab ka, et nii-öelda ainus, mis nii-öelda käte vahele jäänud, on noh, sisuliselt esiliiga B-võit ja noh, esiliigas ka hõbemedal, aga toona sa vist mängisid mingi kolm mängu täitsa algusaastatel ja noh, muidu on esiliiga selline viies koht, et nii-öelda näpud vahel pole nagu väga midagi jäänud nagu selle nurgal. Ei tea, siuke asi peitub detailides, et noh, tegelikult ega jah, see ei ole nüüd teab, mis uhkus asi, aga ma ei tea, ma olen rahul, et mul see kas või see esiliiga B-karikas on, et ma ei ütlegi, et see on nagu nüüd karjääri tippjätk, jah, aga tegelikult need samad väiksed üksikud nagu võidud suurte üle ja noh, see ongi, need ongi meie karikad tegelikult, noh, see annabki nagu See on hea tunne, nagu, et kui sa amateerina ikkagi suudad nagu hambaid näidata ja nii-öelda profit vastu nii-öelda, siis suudad neid võita, siis no, need ongi meie karikad, nagu, et selle nimel me tegelikult olemegi ju siin mänginud, et sest muidu jah, kui vaadatakse statistikat, ega no, pigem ma ütlen küll, et asi on näinud tükk maad paremaks, et kas või nüüd Romani juhendamisel, et see on ikka hoopis teine Kuressaare, kes ikkagi on varem olnud. Samas ega jah, ka nagu kõrvalt vaatane öeldes, siis võibolla nagu saarlastel pole nagu väga palju vaja, et selline enesüle uhkus saarlaseks olemisele on juba sees ja selline viikingi vaim ja ongi, see nagu, sellest nagu piisab teile? Piisab jah, et kõik, kes on saarlased, nagu tunnevad ennast uhkene ja ega Meil ei teki ka seal nii-öelda siis ülejäänud sportmängudega mingit sellist rusikatega vehkimist, et meil on tegelikult väga hea meel, kas või kui hästi nagu Saarema võrkpall ennast nagu näidanud ja et ainult hoiame pöialt ja toetame omasid ja sõike, noh, mina olen väga suur Saarema patriot, nii et see on ka see, miks ma tegelikult nii kaua olen siin ka mänginud. Et. Ja see töötu vist ka suviti saarte mängudel käite alati väga hea meelega. Ma arvan, see on küll üks eredamaid asju, nii-öelda, et noh, mida üldse meenutada võib-olla jalgpallikarjääris ka, et see saarte mängudel käimine ja see oma, et see on nagu nii oma, et elamus, et noh, et piltlikult ongi noh, vaese mehe olümpiamängud ainult. See lihtsalt see elamus, mille sa sealt saad ja et see, noh, seal on ju noh, nii palju spordialased, et ja meie delegatsioon on ka ju ikkagi väga suur, kes me sinna oleme läinud, et me, kui meil ei ole mängu või treeningud, siis me läheme alati omasid toetama ja et see on nagu, seda on jube hea ja fantastiline nagu meenutada, et noh, iga kahe aasta tagant need toimuvad, et noh, et tegelikult nüüd järgmine aasta on uuesti tulemas, et kuna nüüd eelmine aasta jäi jalgpalli pool ära, et siis ütleme väiksed mõtted ja selline väike miniprojekti juba käib, et paneme uuesti pundi kokku nii-öelda, et pean silmas ka nii-öelda vanemaid mängumehi, kes on juba putsad varna viskanud, et uuesti järgmine hooaeg nii-öelda üles otsida ja minna uuesti veel saarte mängudele ja teha seal hea tulema. Kui Valmas on olnud aastaid Kuressaare põhimees ja veel mullugi sai ta hingele 27 premiumiga mängu, siis tänavust hooaega on ta Roman Kozuhovski käel alustanud varumehena. Kui raske on sellise olukorraga toime tulla? Jaa, aga see ongi reaalsus. Et lihtsalt, nagu ma ütlesin enne, et lihtsalt see meiste liiga tase, nii enda premium liiga tase on lihtsalt läinud nii palju üles, et sa pead ikkagi kõikidest treenidest osa võtma, et sa ikkagi suudaksid füüsiliselt need mängud ära kesta ja lihtsalt pärast teise lapse nii-öelda sündi, et ega ma siis enam, et see sai läbi räägitud, et tegelikult suht lähedal olin ka eelmine hooaeg nii-öelda välja ütlema, et see on nüüd mu viimane hooaeg, aga kuidagi ikkagi saime kaubale ja jutul, et saan ikkagi jätkata ja jätkange siis nii-öelda väiksema paketina, et ega ma kõikidesse treenidesse kahjuks ei jõua ja ma olen juba sellega juba arvestanud, et aga midagi ei ole teha, eks ikka kriibib sees, et nii väga tahaks ikka selle põhikohast võidelda ja mängida, aga midagi ei ole teha, noh, et pere on number üks ja töö ei tohi ka kannatada, nii et kahjuks nüüd
kannatab siis jalgpall, jah. Et enam ei jõua sellise tasemega, sa ei lähe kolme trenni pealt nii-öelda, et keeruline. Palmas on pikalt pallinud keskaitses. Aegajalt ka rünnakul, kuhu Sergei Samogil nõida omal ajal vasaku ääreründaja rolli kaudu viis. Eelmise hooaja lõpus liigutas Dmitri Skalašnikovs mehe aga kaitsva poolkaitse kohale, kus ta on püsinud ka Roman Kozuhovski käe all. Keskväljal toimetamine pole Valmase jaoks midagi uut, sest nooruspõlves on ta ka varem seda kohta täitnud. Kalašnikovsi nõuesel positsioonil oli aga konkreetne. Tema missioon ja mõte oligi, et lihtsalt kaitseliini ees lõhkub. Seda näitab ka tegelikult see kollaste kaartide hulk. Ma isegi korra vaatsin statistikana järgi, et jah, põhimõtteliselt iga mäng sain, et siin lõpuvoorudes jätsin vist kolm mängu vist isegi vahele. Said jätsid vahele. Just, aga see oli konkreetne tema sõnum, et ma pidin seda mängu lõhkuma ja ütleme nii, et karjääri algusaastatel oli puhas selline nooruslik jonn ja selline, kuidas need kollased tuli ja puhtalt lollusest. Siis tegelikult ma hakkasin täiesti ka mõistma nagu kohtunike nurgaalt, et nad on ka inimesed ja eksivad, et sellist nagu frustratsiooni nagu nende suunas on ikka tükkmaad vähemaks jäänud, et pigem on nagu tekinud ikkagi mingil määral austuse. Aga mis kohta sulle endale kõige rohkem mängida meeldib? Kui sa küsiksid noorelt ära, siis mõtleks kohe, et mul meeldib ära võtli, aga ei tegelikult, ma ei tea, ma tunnen ennast igal pool tegelikult turvaliselt, ei ole nagu probleemi kuskil mängimise vastu, et oleneb olukorrast ja oleneb, kelle vastu sa mängid, et kui on vaja ikkagi kiired kontraid ja oled siis ründas, siis see ei ole minu cup of tea, et pigem, et Neemel on moodi seal ees mürada ja pikki palle haarata ja võidelda, et see kõik oleneb, aga igal pool meeldib mängida. Nüüd Valmas tegi kindla peale siin saagile vea ära ja üldsegi mitte pehme vea. On всегда максимально ответственный. Это легенда клуба для нас. Это мой помощник, можно так сказать, потому что Сандер Лахт и Эллари действительно большие помощники мне, поэтому он не только важен для меня, он важен для клуба. Во-первых, я очень люблю футболистов, которым есть тонкое чувство юмора, а у него оно великолепное. Он всегда может разрядить обстановку в коллективе. Очень позитивно влияет всегда, даже когда плохое настроение, он может за счет своего юмора, поэтому его присутствие всегда положительно влияет на коллектив. Ma ütleks kindlasti, et ta on üks tähtsamaid lülisi. Kuigi ta nagu pole väljakul praegu nagu nii palju käinud, siis trennides ja riietsruumist on ikka üks liidreid ja üks kõvemaid vendi ikkagist Kuressaares. Kui suur erinevus on nendel päevadel, kui Valmas on trennis ja kui teda ei ole trennis? No kui ta on, siis on selge, kõik naeravad, kõigil on tuju hea ja niimoodi. Aga kui ei ole, siis eks Laht ikka proovib tema saapaid täita, aga muidu on ikka palju vaiksem ja siuksem nagu trennisem päev. Роль действительно большая, потому что я перед тем, как возглавить даже клуб Куресары, я с ним общался, я ему об этом сказал, что его роль очень большая в клубе. Не только как футболиста, потому что все-таки он тот футболист постарше, имеет определенный опыт, и у него немножко больше роль, даже не как у игрока, а именно у человека, который положительно влияет вообще на всю структуру клуба. Elari rolli Kuressaares ei ole võimalik alaväärtustada, et hetkel võib-olla mina olen klubi kapten ja siin varem on ka teisi kapteneid olnud, kuid vaimne liider läbi aastate kindlasti Valmas, et riietsruumis kui ka väljakul ikka tõeline meeskonna ja Saarema hinge. Kui suur vahe neil päevadel on, kui Elari on trennis ja kui teda ei ole trennis? Riietsruumis on eriti suur vahe. Väljakul on ka natuke lihtsam, kuna mingi vend lihtsalt ei lükka siin väljakult kõrvale. Mida sa Elari puhul võib-olla sellise meeskonnakaaslasena kõige enam hindad? Tema võimet kõigi tuju kaasa üles tuua, et seda kindlasti. Ja ta on alati olemas, ta sebib kõik asjad ära, ta on kogu aeg suuke... Tema ongi nii-öelda, kes tihti need asju taustal nagu veab, et sa tegelikult ei teagi, et tema on mingid asjad ära teinud.
et ta on kogu aeg olemas ja selline toetav ja ei ole vist halba sõna väga kunagi olnud. Aga kas Elari halba nalja on teinud? Vahel arvu juhtub ka parimatel kehvasid naljased, et nii ka Valmasel, et iga siuke paari naljadega midagi kehva viskab ka sisse, eriti kui ta mingi Arsenali nalja üritab teha, aga nii ta läheb. Elari, meeskonnakaaslased hindavad sinu puhul väga palju sellist iseloomu ja sellist vaimu üleval hoidmise joont. Kui palju sa endal nagu sellist vastutust selle nurgalt tunned või kas sa tunned, et see on ka nagu sinu roll võistkonnas ollagi liider ja hoida tuju üleval ja hoida kõike nagu positiivse meelega? Ei, mingit pinget nüüd see küll ei too, et pigem olengi ma ise nagu. Aga eks ma tean, et see roll nagu mingil määral eriti see hooaeg, kui on ka meil selline noorem koosseis, et see nagu mulle on pandud, et ega jah. Roman on ka öelnud, et vahet ei ole, kas ma olen vigane või kaartidega väljas, et ta kindlasti tahab, et ma iga mäng olen kohal. Et eks enda sõitude kui varastama, aga mingit lisakoorumust ma küll sellega ei võta. Et eks ma omade seas ikka olen selline, ma ise, omas marinadis. No, sa oled olnud ka Kuressaare kapten, ütleme, kui Kuressaare esiliiga B-sse langes sinu tulemise, juhendamise, suure juhtimise toel, jõudsite esiliigasse, esiliigast Premium liigasse. Samas kui Premium liigasse tulite, siis vana sõber Sander Viira sai uuesti kapteniks ja nüüd eelmisel aastal olid jälle auluajal, kus olid kapten, aga siis kui teine sõber Pajo tuli, siis sai tema, et kas tunned nagu kadedust ka, et see roll sinu on ära võetud. Ei, seda ei ole, et ütleme, noh, eks siin vahepeal nii-öelda sellised isiklikud teemad nagu olid õhus, et mis seda rolliga mängisid, aga puhtlalt juba see, et ka eelmine hooaeg nii-öelda, et kõike mänge ma ei suutnud lihtsalt ja kõike nii-öelda trenne ma ei suutnud kaasa teha ja selline, noh, ma ei vedan nagu enam seda põhituumikut nii-öelda kas või eelmine hooaeg juba. Su peres kasvab praegu kaks väikest last, kui palju nende tuleks su elu muutnud on? Ei, väga palju. Tegemist on päris palju. Ei ole nii kaua, nii palju nii-öelda aega perega, kui tegelikult oleks vaja, et eks trenn seda ikkagi kõrvalt röövib seda aega nii-öelda, et aga eks see hetka nüüd ikkagi varsti tuleb. Tahaks kindlasti rohkem ikkagi perega aega veeta nagu, et praegu on jah, enam jaalt ikkagi nädalavahetused on ka juba mängude päralt ja et ikkagi, kui sul on laupäeval ikkagi mäng, noh, siis sul põhimõtteliselt terve päev läheb sinna mängu peale, et kas sa siis sõidad mängule või et ikka kogu see ettevalmistus, et see seda pere kvaliteetset aega kahjuks jah, hetkel röövib nagu. Tavapärane amatööri päevane nii-öelda kalendergraafik ongi selline, et sa lähed hommikul 8-5, mõnikord 6, mõnikord 7 oled tööl, lähed sa otsatrenni, jõuad sa kodust läbi minna, 7 hakkab trenni 6. Ja siis oledki seal 8-9 trennis ja siis 10-11 siis jääb kodustele. et ja paha tihti nagu need päevad sellised nagu on, et jah, midagi ei ole teha. Lisaks mängiametile on Valmas mõned aastad olnud ka Eesti Kuressaare juhatuse liige. Viimasel ajal on tema töömaht sel kohal vähenenud ning peamiselt toimetavad antud rindel tegevjuht Maarja Pruul ja president Priit Penu. Ma olen ka pigem rohkem nagu nii-öelda tagasi tõmbad sealt, et lihtsalt ei ole füüsiliselt seda aega nii-öelda siis tööpere ja siis veel mängimise kõrvalt, et mingid asjad, mis on minu peale kohustuseks jäänud, nendega ma ikkagi tegelen, et pigem mul oliki noh, kogu esindusmeeskonna teemad nii-öelda, et olid need siis mänguvormid, dressid, sponsorid, kõik see teema nagu, et selline, aga pigem ma olen ka ausalt öelnud, et ei jõua nii seda aega nii palju sinna panna ja et pigem olen ka nagu tagasi tõmbanud, et lihtsalt kui midagi teha, siis teha nagu hästi. Et. Sa saad õige pea juulikuus 32-aastaseks. Saarlased on tuntud kui varajased lõpetajad, vaatame kas või vendasid Rajavere või Sander Viirat, et just see Kuressaarest kipuvad nagu kõrge seas mängima ainult hiidlased, et kes nagu vähe vanemad seal mängida on, et mis sind täna veel motiveerib? Kui vähegi jalad kannaks, ma arvan, et ma mängiks täpselt samamoodi siin 40-50, nii et ma arvan, et tuugan hoiaks ka alt, et ütleme, võtaks selle tuugani ka ette, nagu, et,
et minul ei oleks nagu midagi selle vastu nagu. Aga lihtsalt sa ei jõua amaterina lihtsalt töö kõrvalt ja et kui ma oleksin professionaalne jalgpallur ja ma tuleksin pärast trenni koju ja jääb aega perele, et siis ma paneksin tuugunini välja nagu, et ei oleks mingit kahtluski. Kui sa ei suuda nii paljudes trennides käia ja sa ei suuda ennast sellisele tasemele mängida, et sa hakkaksid põhikoormus kandma meeskonnas, et siis nagu tuleb mingi hetk otsus teha nagu. Kaua sa jaksad veel? No vaatame. Ütleme, nüüd tuleb minna hooaja korraga, et veel ma ei ütle praegu, et see hooaeg on viimane, aga ta võib olla viimane. Mida sa veel korda tahad saata? No tiitel võiks ära tulla. Ei, tegelikult, mis mul ikka siin enam korda saata nagu on, et eks naudin ja no, hästi ütles kunagi, kui mul korra käisid mõtted läbi nii-öelda, et see oli mitu aega tagasi, 7 aastat tagasi, see korra käis mõttest läbi, et nii-öelda loobun jalgpalli mängima, siis ma mäletan väga hästi, kui Sergei sama küll ütles, et sinu vanuses hakatakse nüüd nautima mängimist, et see vaev, mis sa oled nagu enne kogu välja töötanud nii-öelda ja oled nagu vaeva näinud, siis praegu on see vanus, kus sa tegelikult pead nautima mängimist, et ma arvan, see vanus on mul ka kätte jõudnud, et eks ma siis naudin. Nii palju, kui ma need mänguminutid kas või see oeks saan, et siis naudin igat minutit. Kui palju sa sellele mõtled, et saaks Kuressaarest enim mänge pidanud mehe tiitli lõpuks hiidlase Martti Pukki käest kätte ja ehtsa saarlase kätte? Ega ma ei võta seda mingi kindla milestone'ina, et ma nüüd peangi venitama selle nii kaua ennast välja, et kui tuleb, siis tuleb. Et, jah, ma tean, et seal paar mängu nii-öelda on vist vahet, aga otseselt ta mul kuskil arvuti desktopili tiksu on, et see countdown. Et eks kindlasti on mingil määral uhke tunne, eriti vaadates siis, kui ma selle peaksin saavutama, et kus ma nii-öelda alustasin, kus ma nagu mitmeid aastat nii-öelda sisselt nii-öelda pingil olin ja et siis eks ta sõike hea tunnustus nagu oleks, et lõpuks, et alla ei annud ja lõpuks siis siia jõudnud, kus ma olen, aga ma ei võta seda mingi nüüd number üks eesmärgina. No, väga palju pole tõesti minna, sul on praegu 297, sinu ees on veel sõber Viira 301 ja siis on Martti Pukk 303, nii et 6 mängu oled tasa, 7-ga oled möödas. No, Viira nõudse saama nii-öelda siis, et äkki siis lõpetame kõik koos 303 peal. Et eesmärk ei ole kindlasti nüüd ammad ristis Martis mööda minna, et Martti on ja jääb nii või naa Kuressaare legendiks, et siin ei ole kahtluski. Sander Lahel ka ainult 10 mängu vähem kui sulle, et kas laht on vaja ikka selja taha jätta või? No ma arvan, Sandri me saame mingi hetk ikkagi laenule saata, et see suudame selle ohu välistada, et ma arvan, et kui ma olen Martis mööda, siis Sandris ma probleemi ei näe. Ja kummas siis lõpuks Valmas parem on, kas jalgpallis või kontoritöös? Sellele teab vastus tema pikaaegne kamraad. Mõlemad tulevad tal selles suhtes väga, väga hästi välja, et nii tiimikaasasena kui töökaasasena on suhteliselt selline asendamatu inimene. Et, no meil on muidugi läbisaamine olnud alati väga hea, et no, tunneme üksteist juba võib-olla aastakümneid. Eks see kõik kandub edasi ka praegu siin nii-öelda meil kontorisse on, et suudame sellise töökeskkonna muuta ka lõbusaks ja huvitavaks. No, jalgpalliväljakul Elari on pullimees, et kas ta on siis töö juures ka pullimees? Jah, tegelikult on küll nii, et ta enda olemust ei ole muutnud nii-öelda sellisel tõsisel kontoritööl. No ütleme, et ehitus on piisavalt tõsine ala, kus peab seda huumorit olema ja Elari seda kunsti valdab väga-väga hästi. Aga kumb tal siis ikkagi paremini välja tuleb, kas asjade eelarvete suunamine või jalgpalliväljakul mängimine? No, vaadates tema nii-öelda statistikat, siis ikkagi eelarvete tegemine tuleb paremini välja. Seal on see võiduprotsent suurem kui kuremängudes.